Вина де даздар бохург иза цхьаллиг цхьа бух болуш хӀума дац, иза керста нахегара хьаэцна гӀиллакх ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى ولو دخلوا في جحر ضب لدخلتموه». Шу Ӏаннена Ӏийр ма дац, шайл хьалха дӀабахана болу нахана тӀаьхьа ца хӀуьттуш. Цхьа ша, цхьа гӀулч тӀаьхьахӀуьттур ду шу аьлчи, цара лелийнарг лелор ду аша. Керста нахегара схьаэцна ду и вина де даздар, тӀаккха кхидолу хӀуманаш, тӀаккха керла шо даздар. Шадерриге кхин уьш керста нахегара хьаэцна гӀиллакхаш ду. Уьш мегар дац, тӀаккха царах тарвала мегар дац, хӀунда аьлча: «من تشبه بقوم فإنه منه». Милла валахь цхьа тарвелларг къомах, иза царах хир ву, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Масала, хьуна цхьаллиг цхьа асар карор яц, цхьаллиг цхьа хьадис карор дац. Пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, шаьш бина долу денош даздинера аьлла. Я сахьабийн хьуна цхьаллиг цхьа асар, цхьаллиг цхьа хьадис карор дац, сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, шаьш бина долу денош даздинера аьлла. Масала, Абу Бакрел а, Ӏумарел а веза цхьа а хир варий хьуна, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, хир вацара. Амма хӀетте а цара а ца даздина, я церий а ца даздина. Цо хӀун гойту аьлча, и вина де даздар иза керста нахегара хьаэцна бидӀат ду, и леладар мегар дац, и къа а ду. Цундела и керстанийн хӀума хиларх тера и Ӏаддита деза-кх иза. ТӀаккха вовшийн декъалбар иза тӀаккха хӀун хуьлу аьлча, вовшийн бидӀат леладеш декъалбар хуьлу-кх иза. Валлаху аӀлам.